lake sungkrungpo. Lasi choningrilo Karbi Anglong rat det do-an aphan seta pini Karbi akhei atum, inglong aso akhei atum konatsi kachingrum ma, haladak le ilitum epeng vet chingrum hokna. Hala BJP Congress along ke bang Bongali dolo ti dak ke. Bongali Bihari ke chike be dolo. Haladak ke chipe-ong do nanglo bang do tang dak ke. Bang epeng vet si dolo. Lasi ilitum ta dak APHLC along Karbi akhei inglong aso akhei kedo-an epeng vet do thip nang chepehai der nang. Lahenlo choningriji bai Karbi Anglong rat aphan. Thik ha? Oh, PGR, VGR along le along eviction klemji pu alam ke lake ingkoi arni kedamtang arni chingvailo, chekroi ta chekroilo, lapen hala aphan abang ke isi apor nangji, katharle aphan, dak ke kato kata lake chedon sarlo. Alu kapangrum pen kechenglok, hala katharle ahut raikom saikhi atum aphan pangrum pen chenglok, ason amung kachesik ning apor lake, nang la lake arju theklo, netum arju theklo. Seta Sarthe Phangcho alongle along abang ke lake, dak Bihari atum, doni don thom atum cherai pidet lake ningkan 30 sosilo lake. Dak ARO office ha Dongkamukam circle along pen ta Sarthe Phangcho case chedamlo chepahai-etlo. Hamren a-court pen ta case chepahai-etlo. Lapen anparta ako Guwahati High Court along ta chepahai-etlo. Order pi abang lahelo, Karbi Anglong arlo alongle ke Karbi Anglong Autonomous Council atum kacheperai atengsi longle phelang ke pekpo, lasi chekroi nangpo pulo. Ante pini pi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum la Sarthe Phangcho aphan pi apotsi longle pi chekthelo ante. Lake chobaidetlo ke ante. Lapen Amarsing Tisso akhei alangli methang si ningjeveklo ke ante. Phere po chiklo, marsi achiklo, throksi arni ke eviction klemji pu. Pi apotlo klemkledet ke? Rat aphan chongthui chobaidet. Lasi lapuson a-candidate aphan ke ilitum si ho-or pidun thurong, chetodun rong, chedondun rong pulo tangte, rat aphan chongthuidet sita netum ke chekroidun poteng lo mati lake. Rat aphan chongthuidet anta vote pilang pulo tangte. Lasi la vote kejok abang chere nangpo, APHLC aphan joksi pahai nangpo. Lapen Karbi Anglong arat ke APHLC aphan jakong along pangni pen ke chomat mepin lang. Lasi chomat tha. BJP chomat-etlo, Congress chomat-etlo, ASDC chomat-etlo, lapen kaprek kaprek a-party chomat thailo. Anta akesung jokje lang ke jo. Akesung atum chepajokje lang. Lasi APHLC asong aphan ta chomat dak tha, chomat tha. Jakong along pangnilun tha. Laso aphi si itum me ma heno ma itum jong nangpo. Sita jakong along pangnivek nanglang ke kachomatji aphan ke di. Lasi jakong along APHLC asong aphan pangnidun tha. Lahelo chiningriji abang ke. Si asong atum, APHLC asong aphan akarbok. Atum ke, party yantri, sponsor lapen kachesong along. Party si kopi ha? ASDC. ASDC atum, nangtum aphan akarbok. APHLC atum ke, asong yantri, karbok si kedek. Song aklam along abang ke, Oh. ASDC asong ke ihut isi Karbi Anglong arat atum apor pilo, alanglitum aphan avarsai pilo, sita Karbi Anglong akar-i akemang aphuthak ke alanglitum papleng un-edetlo ke ante. Papleng un-edetlo, apor damjuilo. Apor damjuisi alanglitum MP, MLA lapen MAC an 36,000 pen nangsuntuk, nangsuntuk, nangsuntuk pen non ke 16,000 an detlo kedamtang MAC ahut an ke. Lasi Karbi Anglong arat ke kroikredetlo. Ya, jasemet ASDC asong aphan lasi avote nangsuntuklo. Lasi pini ASDC asong ke jakong along ke lekangni kali pusi neli ke lam ta boidun un-elo. Ke alanglitum pen abang ke mo ASDC kekroi arat atum aphansi neli ke kachiningripo. ASDC asong aphan ta ilitum kadokave ta apor pilo ke ihut isi. Sita Karbi Anglong arat aphan ke ko-an ma keklem pini keklem un-edetlo, sita klemlo isi angdeng an ke. Hala abang choro chot nang, sita non ke halaso apor kedamjuilo. Lasi ASDC aphan kekroi arat aphansi neli pupo, arat do-an sitame non APHLC aphan ta batai isi ke apor pisi nang pu matha pen. Oh, pining aningkan ke APHLC aphan vote pitha pusi ASDC along kedobom arat aphan ta neli ahin pen ke chiningrilo. Oh, thang sorsa morsa si pin pen. Oh, neli chiningri. BJP asong ke dak Karbi Anglong arat aphan le keheno chot kali, lake India adangpi aphan amatsi lake isi ake hidung akeheno lake. Oh, India ke isi secular country pusi pulo, secular pulo tangte dak kejok ta dhormo amen pen dak ke chebeng chephlak longle, chiputhot longle, chetengkheng longle pusi dak ke isi aron dolo. Seta pini BJP asong atum Karbi, India adangpi dhormo alam pen kebeng keplak lapuson ketengkheng adopiklo. Ju kedamtang sitame BJP asong kachari lapu-an lo ho, dictator pu, dictator pu tangte nangli ning kehang ateng pen do dam longle. Ari nangkok dong nangkok het. Jail nangdeng chok ateng. Lapuson si kachari. Lasi kedamtang ta Ram Mandir kangpu pu amen pen kopilo India adangpi jok ta ok cholongle. Lasi halaso kangpu arni komat ok chongchungte pulo tangte lake hala methang jongjong aning kehanglo. Seta nangli pen neli ok chongtung pulo tangte lake ning kehanglo mati. Seta lason kali. Nangli matha ha ehem amehip, ehem aphule along anta nangchejokdun lutlo pulo tangte pisi dolang. Ehem aphule along nangchejokdun lutlo. Nangli hem along ok tun nangji ma tun nangne ma, churu hansi tun nangji ma, bokbok hansi tun nangji ma pu anta nonke BJP asong si nonke nangthanpo pulo tangte kopulo anta lake. Jutkoklo lake. Jongsi ong harlo si tun nang pute itum arnivang cholong un-e ma. Isi alam si pudamlo. To lasonsi pini BJP asong lapu-an si klem. Lasi India Constitution kelarji pu lake larpo lake. Latum ko tha abangke netum si tum rup rup tum rai rai po India det pi angkang do-an rat det ta netum kopima kaningje, kopima kethan lasi nangkoidun pet nangji. Longpen iri pute jok ta longpen ilonglelo. Lason lo mati jo. Alanglitum ka kaningje hang abangke netum kopima kangko, netum kopima kaningje lasi kroipet nangji pu. Lasi hala kechok ke atum lake. Lahelo. Oke de.